Өссө биир үммүт үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит истиҥ эҕэрдэбитин этэбит. Хас субуота ахсын буоларын курдук эһиги сарсардаҥа саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Үтүө сарданан саха сирэ, эһини кытары бу күн Алена Антонова, Михаил Сергеев бииргэ буолабыт. Бүгүн олунньу сүүрбэ сэттис күнэ үүннэ. Ото күн ахсын бу олунньубут бүтэһик күнэ, онуттан бэнидиэнниктэн биһиги кулун тутар саҥа ыйга үктэниэхпит. Оттон дьэ бүгүн кулун тутар сүрбэ сэттэ күнүгэр дьэ туох күнүн бэлиэтиир эбитий диэтэргит үрүҥ эһэҕэ үрүн эһэ күнүн аан дойдуга биһиги бэлиэтиир эбиппит. Оннук оттон бэлиэ түгэннэр өлбөттөр курдук бүгүн өссө сырдык санаалаах буолуу күнэ, цифровой үөрэхтээһин күнэ, итиэннэ хараҕынан мичээр күнэ диэн эмиэ баар эбит. Маны таһынан покемон күнэ диэн бэлиэтиибит итиэннэ бары даҕаны сөбүлээн сиир минньигэс клубника күнэ эбит. Покемону өйдүүгүн баттайа. Покемону өйдүүбүн. Төһөлөхтө оонньообуккун Оонньуу да баар этэ, бу мультипликационнай киинэ да баар этэ, онон бу мультигы билбэт киһи ол эрээри тоҕо бу покемон күнэ диэн олохтоммутун билбит суоттан мэһэнэхпэр арааһа бу күн бу мульт герой баар буолбут баар буолбут күнэ. Онтон ити бу туох диэн баар дьэ хараҕынан мичээр күнэ диэх киһи хараҕынан мичээрдиир да. То билигин аныгы үйэҕэ хараҕынан мичээр диэн чахчы кырдьык биһиги олохпутугар киирдэ ол курдук биһиги элбэх киһи тоҕуоруһар сиригэр сырыттахпытына биһиги үгүстүк мааскалаах сылдьар буолабыт. Маныахаттан сирэйбит аҥара барыта бүөлэнэ сылдьар буолан биһиги мааскабыт эрэ нөҥүө мичээрдээбиппитин харахпыт биллэр. Оннугу буолааччы иһиннэн Мэнэхпэ хараҕынан мичээр күнэ диэн мэнэхпэ дьэ бүгүн хаамай тоҕоостоох күнэ. Сөп онуттан бүгүн буоларын курдук биһиэхэ билилээх дьоннор төрөөбүт күннэрэ бүгүн манна даҕатан эттэххэ бүгүн төрөөбүт күннээхтэргэ үбүлүөйдээхтэргэ итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэ уонна бүгүн кимнээх төрөөбүттэр эбитий? Ол курдук 1903 сыллаахха геолог, социалистическай үлэ геройа Григорий Трофимович Семенов төрөөбүт күнэ. 1914 сыллаахха поэт уонна тылбаасчыт Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Гаврил Иванович Макаров Дьуон Дьаҥылы. Ону кытары 1958 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин ускуустубатын үтүөлээх деятелэ, Россия бочуоттаах кинематографиһа Алексей Семенович Романов бүгүн төрөөбүт күнэ. Бу курдук ааттаах уоллаах дьону кытары кэтэҥҥэ күн сирин көрбүт көрөөччүбүтүн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онуттан дьэ билигин биһиги үүммүт күҥҥэ хас биирдии киһи бэйэтин туттан бу өрөбүл да күннэр үүнэллэр үгүстэрбитигэр биһиэхэ эмиэ үлэ күнэ иһин биир салҕанар. Онуттан күннээҕи үлэни чочуйан, былааны чочуйан биэрэргэ биһиги сулустары тиэринэн ирдэтэр көрөөччүлэрбит үгүстэр. Оннук ээ. Онтон билигин кэлэргэ көрүөҕүн, дьэ хас биирдии киһи гороскобу кэтиир, манаһар буолуохтаах. Хой бэлиэлээхтэр, бэйэҥ үчүгэй өрүккүн көрдөрө сатаа, оччоҕуна дьыалаҥ табыллыа, туһалаах кэпсэтиилэр тахсыахтара, эн иннигэр саҥа саҕахтар арыллыахтара. Оҕус, эйигин долгутар боппуруостарга хоруй булуоҥ, уопсай дьыалаттан туора турума, үтүө дьыалаларга көхтөөхтүк кытын, саҥаны билиэҥ, элбэххэ үөрэниэҥ. Игирэлэр, түргэн-тарҕан туттунуулаах буол, Тута быһаарыныы ылынарга бэлэм сырыт, доҕоттор көмөлөрүттэн аккаастаныма, болҕомтоҕун ис туруккар туһаай. Рак. Атын дьон санаатын истэ үөрэн, бэйэҕин эрэ санаама, чугас дьоҥун кытта сыһыан мөлтүөн сөп, бу күнү сынньалаҥҥа ис дууһаҕын байытарга анаа. Хахай. Болҕомтолоох буол, кыра да алҕастар содуллара улахан буолуо. Чугас дьонуҥ сүбэтин иһит, улахан бырайыактары бу күн саҕалаабат ордук. Кыыс. Күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан, икки куобаҕы тэҥинэн сырсыма, уопуттаах аҕа саастаах киһи санаатынан сирдэт, харчыҥ хаҥыа, урукку иэстэриҥ төҥнүөхтэрэ. Ыйааһын, сыалгын ситиһэр туһуттан эн туохтан да толлубаккын, ханнык да ыарахаттартан иҥнибэккин. Саҥа санаалар, интэриэһинэй этиилэр баар буолуохтара, соһуччу үөрүү, үгүс бэлэх күүтэр. Скорпион, бу күн хас да дьыаланы ылсарга күһэллиэҥ, онон болҕомтолоох буол, дьону кытта уопсай тылы булар уустук буолуо. Охчут, ситиһиилээх күн күүтэр, көстөр түгэни мүччү тутума, баар кыаххын толору туһан, көхтөөххүн бэйэҕэр эрэллээххин, онон барыта табыллыы, ыарахан, сыалаах астан аккаастан. Чубуку, Ирэ-хоро кэпсэтэргэ табыгастаах күн, айымньылаах үлэ күнэ күүтэр, хорсун былааннаргын олоххо киллэр, туохтан да толлума. Күрүлгэн, онно-манна кэлэ-бара сатаама, кураанах кэпсэтиилэртэн тумна сатаа, иистэнэн, уһанан, ас астаан чугас дьоҥун үөрдүөххүн сөп. Балыктар, ылсыбытыҥ табыллан иһиэ, кыайыы-хотуу эн үтүө аргыстарын буолуохтара. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаннар истиҥнэр, күн иккис аҥарыгар соһуччу этии, сонун иһитиннэрии киириэ. Саха халандаара этэринэн, бүгүн күн чаҕылхай күннээх буоллаҕына тымныылар түһүөхтэрэ диэн этэллэр. Онон хайдах күн-дьыл кэлэрин билигин биһиги сиһилии билсиэхпит ол курдук өрөбүл күннэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах халлаан туруоҕун тускул билгэлиир. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Олунньу ый 24 күнүгэр тымныы оҕуһун иккис муоһа түстэ. Бу кэмтэн дьыбар тахсар былыта кэлэр. Күн сырдыга номнуо 10 чаас буолла. Бу кэми арыт бастакы бэлиэтээһин дииллэр. Мантан ыла күнүскү өттүгэр сааскылыы ылааһын күннэр тураллар. Билигин олунньу ый 28 күнүттэн кулун тутар түөрт күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу кэмнэргэ субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр тымныйар 39-33 градус, күнүскү өттүгэр балаһылыйар 25-21 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 36-38, күнүскү өттүгэр 27-28 градус буолар. Онон бу градус араастаһыыта наһаа улахан, ити уонтан тахсалыы градус буолар. Бу киһи доруобуйатыгар наһаа охсуулаах. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр бу суббота өрөбүлгэ 35, 30 градус тымныы, күнүһүн 27, 25, онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 38, 39, күнүһүн 31, 30 градус тымныы буолар. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга манна арыый даҕаны кэм сылыйда. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин суббота өрөбүлгэ түүнүн 30, 25 градус тымныы, күнүһүн 21, 20 градус тымныы, Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 34-35, күнүһүн 25, 26 градус курдук тымныы буолар. Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөҥҥө билигин да тымныы, түүҥҥү өттүгэр субуотаҕар өлгө 4-4-1 градус тымныы, күнүһүн 31-32 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ 4-4-3, 4-4 градус тымныы, күнүһүн 29-26 градус тымныы буолар. Дьааҥы эр улуустарга. Дьааҥы эр улуустарга дьэ манна республиканы саамай тымныыбыт буолла. Ол курдук суббота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 43 44 градус тымныы. Күнүһүн 32 31 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 46 48 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 34 33 градус тымныы буолар. Аны Халыма Индигир улуустарга бу кэнники кэмҥэ сүрдээҕин тымныйда. Бу кыһын сылаас ыыппала билигин тымныйда. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүҥҥэ 4-5, 4-4 градус тымныы, күнүһүн 31, 30 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ ман түүҥҥэ өттүгэр 4-6, 4-2 градус тымныы, күнүһүн 31, 29 градус тымныы буолар. Уонна манна эмиэ туох бу температура араастаһыыта наһаа улахан, сүүрбэлии градус курдук, онон киһи доруобуйата оҕустарыылаах соҕус буолар, бука диэн сэрэнэн сылдьын. Архаа Арктика улуустарыгар. Архаа Арктика улуустарыгар билигин түүҥҥү өттүгэр 36-35 градус тымныы, онтон күнүскү өттүгэр 31-34 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдээҕи уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37-36 градус тымныы, күнүһүн 34-33 градус тымныы буолуоҕа. Алгыс баһа сыаланнын, хамсыгы дьарыйдын, хара дьаҥхал барыйдын, аан дойду ыраастаннын, кири хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын тускоо. Күнтэн көнтөскүтүн төрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук Горнай улууһугар Афганистан сэриитигэр кыттыбыт Чечняҕа бойобуой дьайыыларга сылдьыбыт бэтэрээннэр боевое братство түмсүүлэрин биир тутаах доҕотторо диэххэ Грант Иванов буолар. Кини кытары биһиги улуустааҕы коллегабыт Михаил Мордовской Михута бу күннэргэ көрсөн кэпсэттэ, ол туһунан материал көрүөҕүҥ. Грант Григорьевич оҕо сааһа дойдутун Бэрдигэстээх кырдалыгар ааспыта. Төрөппүттэрин Анна Григорьевна уонна Григорий Романович Ивановтар тапталларыгар куустаран, кыра эрдэҕиттэн убайдарын Григорийдаах Романы батыһа сылдьан, аҕалара такайыыларынан улааппыттара. Маннык хварка үлэтигэр ылсан иннэ эмиэ ото аҕабыт улахан туга диэххэ үөрэҕэ кини эппит туохтара адьака туһалыыллар кини аҕабыт оттон тутууга бэйэтэ өр кэмҥэ үлэлээбит буолан Ону-маны оҥорорго хас барытын сантиметрдаан, барыта маннык буолар, ыйаан-кэрдээн, дьэ, инструмент туһугар барыта үөрэтэн, оттон бу билигин бэйэбит эмиэ үөрэнэн уже бу үлэлэргэ. Быһата, эн көмүскээччи буолаҕын, эр киһигин диэн өйдөбүллээх улааппыт Грант аармыйа бары хардыыларын ааспыта. Кэлэн баран разведрота киирдибит. Аны биһи билбэт буоллаҕым разведрота. Биһи онно Онтуйбут олох хоро-хороҕор түүннэри таххабыт, күнүһүн утуйабыт. Ол иһин ити билимэбит летучая мыс Онон икки туохха сылдьар. Манна кэргэммэр этэбин это. Хада-хада туох элбэх бырааһынньыктааххыный диир бу. День артиллерии эмиэ ылабын, день туох эмиэ ылабын. Разведка күнүн эмиэ диэн күн. Баҕар да буолуо, саха сатабыллаах буолан, Гран сэрии ыар тыынын этэҥҥэ ааһан дойдутугар төнүннэҕэ. Онтон сүрэҕин аҥарын Янаны көрсөн, эр киһи дьолун билэн, улахан иилээх дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын үрдүк аатын сүгэн, билигин бэйэтэ Любомиры хорсун хоһуун буоларыгар такайар, эр киһигин диэн өйдөбүлү биэрэр. Көр бу, хайытаргар бу манан хайабакаан хүгэн тугар манан хайбакаан бу манан биитинэн кэлэн түһэр. Бу баһыытынан. Очоҕуна кини сүгэ үчүгэйдик хайыыба. Ама маннык ылаҥын түһэрдин, бардын. Маннык ыллын, хайыттын. Ара. Аһара хайама бастаан буоллаҕына бу туохтаргыттан хаҕала. Ону маны туора хаҕырта хаҕыртаан кыннар кыннар. Ийэ дойдуну көмүскүүр буойуннарга албан аат. Хорсун ходуот хоһууннарга хайҕал бастыҥа. Михаил Манускай Михута, Иван Слепцов, Бэрдигэстээх, Горнай. Өссө төгүл үтүө хассытынан күндү көрөөччүбүт эһиги хассардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бу кэмҥэ саҥа холбоспут көрөөччүбүтүгэр эһиэхэ барыгытыгар үтүө күнү баҕарабыт. Онуттан чэйдии олоро көрөөччүбүт минньигэстик аһааҥ. Онутун бу иннинэ биһиги төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн бэлиэтээбит буоллахпытына, бу күнтэн саҕалаан бүтүн республика үрдүгэр декада биллэриллэн сүрдээх элбэх тэрээһин ыытыллар. Огдо Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт өтүтүгэр Чурапчы улууһугар тыл омук тыына диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи форуму быйыл онлайн форматынан ыыттылар. Бу туһунан кэлэр сюжет. Чурапчы улууһа саха төрүт тыла фольклора сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит дьоһун дьоно үгүстэр. Ол курдук саха суругун-бичигин төрүттээччи, лингвист-учуонай Семен Андреевич Новгородов, поэт-суруйааччы Степан Саввин Күн Дьирибинэ, Гаврил Макаров Дьон Дьаҥылы, поэт Василий Яковлев, Болот Боотур, Сэмэн Тумат курдук биллэр суруйааччылар саха төрүт тыла сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбиттэрэ. Маныаха кэлэр сылга Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт дойдутугар Чурапчы Болтоҥотугар оскуола баазатыгар кини аатын сүгэр ийэ тылы дириҥэтэн үөрэтэр историческай-культурнай комплекс тутуллара былааннанар. Бу ийэ тыл эйгэтигэр аналлаах Болтоҥоҕо бу улахан культурнай комплекс туристическай комплекс тутуллара былааннанар. Былааннанна ол комплекспытыгар биллэн туран биһиги ол комплекспытын бу ийэ тыл төрүттээбит киһитигэр Семен Андреевич Новгородовка аныыбыт. Оннуттан киниэхэ бу онон сибээстээн элбэх үлэ-хамнас ыытыллыаҕа. Бу 22 сыллаахха Семен Андреевич Новгородов юбилейа буолар. Онон биһиги эһиилги үһүс төгүлүн ыытар форуммутун кини юбилейыгар аныахпыт уонна биллэн туран быйыл эһиил үлэлээммит бу комплекс үлэҕэ киирэригэр ото улуус салалтата, нэһилиэк салалтата бары кыттыһан үлэлиэхпит. Онон республика өттүттэн эмиэ биһи өйөбүл күүтэбит. Саха норуотун суруйааччыта Семен Андреевич Попов, Сэмэн Тумат төрүт тыл сайдыытыгар быһаччы үлэлэһэ сылдьар норуот суруйааччыта, ийэ тыл эйгэтэ Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт дойдутугар тэриллэрин кэрэхсиирин эттэ. Мин таайым Семен Андреевич Новгородов аатынан суолунан ити тыл эйгэтэ кэҥээн иһэриттэн хаан быһытан кыттыгастаах киһи буоламмын олоҕуну үөрэ сэргии истэбин. Хаһан баҕара бастакы тэрээһини оннун булар гына үчүгэйдик ааты уолун туттахпытына тэрээһин туругурааччы. Онон мин дьоҥмор-сэргэбэр өй-санаа баҕар өйүөтэ буолаарай диэммин ити тэрээһини Дингиби Сенандырын Новгородов аатынан Ийэ тыл түһүлгэтэ диэн ааттыырбыт эбитэ буоллар. Суруйааччы буоллун, драматург буоллун, кэпсээни сэһэнньит буоллун, романист буоллун бары ийэ тылтан таххаллар. Онон ити ийэ тыл барыларын бары эйгэлээх дьоно батын түмэ тарда туруо этэ диэммин митинник санааны этиэхпин баҕарабын. Бу курдук чурапчылар саха төрүт тыла фольклора сайдыытыгар кэскиллээх бырайыагы былааннаан олоххо киллэрэргэ үлэлэрин саҕалаатылар. Нюргиана Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саҥа күн Чурапчы. Ити курдук бүтүн республика үрдүнэн бу декада сүрдээх ситиһилээхтик итиэнэ таһаарылаахтык ыытыллар. Оттон билигин этэ Тастарда турбут киһи хайаан даҕаны биллэн турар уу иһэр. Ол кэнтэн сорохтор кофе, сорохтор чэй иһэллэр. Кофетын ордорон чэйин. Кофетын ордорон. Оттон мин эмиэ кофе ордорооччуларга ахсааныгар киирсэрим буолар, эрэ үүттээх чэйи иһин биир этэргэ дылы туохтааҕар да ордоробун. Маныхаттан чэйи иһиҥ ардас бу утах эрэ иһии кутук буолбакка, манна туһунан бэйэтэ эмиэ култууралаах, бу туһунан биһиэхэ сиһилии Дайа Барашкова билиһиннэрэр. Билигин Инстаграм ситимигэр араас дьикти дьарыктаах дьону булуохха сөп. Олортон биирдэстэрэ Кытай омук чэйинэн үлүһүйэр, чэй иһии культуратын Сахабыт сиригэр тархатар Айаал Акимов буолар. Айаал 2015 сылтан чэй культуратын сэҥээрэн үөрэтэр. Кини пакеттаах чэйдэртэн саҕалаан уһун сыл устата уустук оҥоһуулаах Кытай чэйигэр тиийэ баһылаабыт. Ол кэннэ Кытай сиригэр үлэлии тиийэн, чэй иһии ураты эйгэтин сөбүлээн дойдутугар чэй оҥорор маҥнайгы наборун илдьэ кэлбитэ. Ону Кытайга чай хэттэ көрүҥҥэ арахсар. Үрүҥ, от күөх, араҕас, кыһыл, хара, улуун. Улууннар буоллаан һырдык уонна хараҥа диэн арахсаллар. Уонна пуэр диэн баар эмиэ һырдык уонна туох эдэр уонна саастаах пуэр диэн. Шу уонна шен пуэр диэн. Хэтте көрүҥ арахсар. Бу билиин иһэ олорор чэйбит буоллаана кыһыл чэй диэн. Аха, бу маннык ылан бараҥҥыт омурдуу оҥороҥҥут амтанын билэ билээт хайыгыт. Хамнаҕас ураты минньитэр амтаннаах эбит дии. Оннук туох сладкий привкус берер бээтин кэнтэн. Бу кыһыл чэй Бу кыһыл чэй буолар буллаҕа. Кыһыл чэй. Онтон мин туох диэн истибитим, аны бу Кытайга чэй чэй киһи доруобуйатыгар эмиэ үтүө өҥөлөөх диэн. Холобура, күөх чэйи, күөх чэй холобура ти нууччалыы таха киһи метаболизмын түргээтитэр дииллэр. Оннук дуо? Самый хэп. Холобур, хас биирдии чай көрүҥэ туһунан бэйэтэ туһалаах буолар киһи организмыгар. Эппикки курдук күөх чай метаболизммытын түргэтэтэр, били обмен веществ, ас буһарар эгин түргэтиир игин Кыһыл чай холобур давлениены нормализирует хэп. Чэй иһиитэ Кытай норуотугар уопсайынан бэйэтэ туспа сүрдээх дириҥ философиялаах буоллаҕа дии. Оннук. Кини бу өй-санаа уоскуйуута туспа эмиэ турукка киирэрин буолуо дии. Бу философия өттүн кыратык арыйыахха эрэ. Философия өттүнэн арыйар буллаххына, бу чэй буһара олороммун, бу холон благовония буруота тахса турар, маны чүмүчү матааччы, уонна маннык олороммун чэй оҥоро олороммун эмиэ маннык өйбүнэн санаабынан киирэммин эмиэ бэйэтэ туспа турукка киирэбин диэххэ эмиэ бэйэбэр медитация курдук көрөбүн ону ону кытайдар былыр былыргаттан практикалыыллар маны чайная культура диэни эмиэ ити даосизм миин өттүнэн чай культурата уоссунан эмиэ дириҥ философскай суолталаах күннэргэ. Олох император саҕаттан кэлбит үгэс буоллаҕа дии. Император саҕаттан араас-араас легендалар бааллар хайдах чай үөскээбит иҥнээбит диэбит курдук. Айаал кыра чэйин сиһилии дириҥник үөрэтэн саҕалаан, кини чэй киһи олоҕун уларытар кыахтаах, эт-хаан өттүнэн сайыннарар үтүөтүн билигин дьонун-сэргэтин кытары үллэстэр. Холобур, чайная культура диэн биһигиттэн иһин тэйиччи оҕус, ыраах оҕус культура буоллаҕа дии. Ону хайдах тарҕатабын диэммин ыйытыы туруоруннум. Олор биһи менталитеппит иһин олох атын баллаакытыгдаттан. Ону хайдах бу культураны тарҕатабын диэн ыйытыыкка киирдим. Уонна биир үтүө күн былырыын хаас туох поход тэрийэргэ сананным. Онно ол бастакы тахсыбыт төрдүө буоламмыт, мыраан үрдүгэр тахаммыт, биир үчүгэй баай буолан бараммыт, онно уот оттууппут, уонна ол уокка учайбытын өрө-өрө иһэ-иһэ кэпсэппиппит, иҥиннээппит уонна ол хахтан уже хайыны быһа күһүн күһүҥҥүөхэ дылы айылҕаннан сылдьан игиннээн туохпут эйгэбит кэҥээн барбыт диэххэ. Бу курдук Айаал Акимов сүрэҕэ сытар дьарыгын булан сахабыт дьонугар бу дьикти культураны тархата, сайыннара сылдьар. Дая Барашкова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, ити курдук чэйи иһэр эмиэ араастаах, холобура, эйигин уһугуннарар, сүрэххин сылаанньытар эбэтэр настроениены биэрэр тус-туспа чэйдэр эмиэ баар буолаллар. Дьикти дии, наһаа үчүгэй дии, ханаан олорон иһэргэ. Оннук оттон дьэ бэлэмнэнэн олорон ити курдук чэйи. бэйэҕэр иҥэр Бу чэй иҥэр бүгүн курдук иһиэххэ наада. Бу чэй бүгүн мин настроением көтөҕөр диэн олорон иһэ. Хас сарсыардахсын биһиги ити үүттээх чэй иһэр, кофе иһэр итиэннэ эти хааны чэбдигирдэр хамсаныылары оҥорор эбит буоллахпытынан билигин үҥкүүлээн көрүөҕүм. Оннугуттан биһиги корреспонденнарбыт эһиэхэ араас анаан араас материалы бэлэмнииллэр. Маныхаттан биһиги коллегабыт Карина Семенова Индия үҥкүүтэ төһө холкутук бэрэллэрин бэйэтинэн бэрэбиэркэлээн көрдө. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги индийскэй үҥкүү курдук кыраһыабай уонна киһи сөҕө-махтайа көрөр үҥкүүтүн Холонон көрүөхпүт. Төһө атынар эбитий, боростой киһи ыла даҕаны үҥкүү эбит дуу, уһуох эбит дуу. Маныаха миэхэ Вера көмөлөһүөҕэ. Саамай бастатан туран миигиттэн туох ирдэнэрий? Ну, бастатан туран биһи индийскэй үҥкүүнүн үҥкүүлүүрбүтүгэр мимика, илии движениета, илиин имигэс буолуохтаах уонна атаххар хаамай туох күүстээх буолуохтаах. Основной ыйааһыҥҥын тута үөрэниэххин наада. Уонна бастаан бу олох күүскэ маннык ыйааһыҥҥытын тутан ханнанарга дьэ атахха күүс наада эмиэ. Дискин бу именно киһи тарбаҕынан, илиитинэн бу именно кыыс кыраһыабай, бу ардах түспүт диэн курдук ол именно барыта тарбахтарынан көрдөрөллөр кинилэр кэпсэтэллэр, өйдөһөллөр оннук. Вера классическай үҥкүүнү дуу, Болливуд үҥкүүтүн дуу диэн талларбытыгар иккиһин таллым. Манна хамнаныылара судургу соҕустар уонна биһиэхэ бэриллибит бириэмэ иһигэр үөрэтиэххэ сөп. Бастаан биһин күтүрбүтүр ытта хас биирдии үҥкүүгэ иһин биир биһи поклонтан саҕалыыбытчы. Аны бастаан поклоҥҥа илиибитин тутабыт, холбуубут уонна аха түөһүнэ тутугар олоробут, аха тукуйабыт. Олох сискитигэр напряжение аха кэдэйиэххин наада. Аха. Оны сискер тугара маннык напряжение бар буоллаҕына бу аха улаата сөпкө олороҕун диэн. Аны бастаан биһиги хайыбытыр уҥа тахпыт. Үөһэттэн аһаллара түһэр илиибит аха вот ол кэнниттэн бу да бу болар булаа мин сирбин дойдубун бэт бэт хайыбын диэн приветствую эҕэрдэлиибин һэр ол кэнниттэн үөһээ аха туох баар таҥарабын антон бу дьоммун сүүс кыраҕылаҕын уураҕын аха ол кэнниттэн аллараалароҕун эбэһээт үҥкүүлүүрүн саҕана биһиги мустабытыттан көҥүл ылабыт священный аха именно сиртэн аха сириэттэн бу тарбахпытын таарыйабыт хэп уонна хааспытыгар туттабыт аха онтон илиибит эмиэ үөһээ турар уонна чуйбат турабыт вот бу бэйэтэ биир поклон движениета иччэлбэх буолар аҕыс ахсаанын тахпытыгар эмиэ олоробут хэп кытыы аха аха Э, онтон бу же движение. Ага. Ага, Сергеевич. Ага, окуйдум. И түөт түөт ахсааны барыах Раз, два, три, четыре. Ханна таган. Во, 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 во. Арыйдым. Ага, хоп. Два, три, четыре. Антон уже эргийдим. Вот. Баккынан, ускунан, ити хараҕа отдельнай олоҕатын туһунан онно туһунан туох наада үөрэтии. Туспа үөрэх, аха. Четыре, пять, шесть. Во. Себеҕит? Ити марын турарбут үс задачабыт тэһэ туоллай хайдаҕа үтэй. Үчүгэй, бессына үөрөбүн. Аха, бастакы туга диэтэххэ үчүгэй, наоборот эрдин күлээбиккэ быһалаан лиин. Биллэр, биллэр. Аты мени народный үҥкүүтэ. Аха, атын народный үҥкүүһүн бириди классикаттан олохтоох буоллаа дии. Бу курдук дириҥ философиялаах үҥкүүгэ кыратык да буоллар кыттыгастаах буолбуппуттан астынным, дьиҥ абылыыр күүһүгэр итэҕэйдим. Карина Семенова, Илья Жираев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө түгүл үтүө сарданан диэбит бүгүн олунньу хүрбэһэттис күнэ, онон күн сарсын бу олунньубут түмүктэнэр. Биһиэхэ дьиттэ кэлэлэр ол курдук күндү Софабын үбүлүөйдээх күҥүн итиитик эҕэрдэлиибин, доруобай, дьоллоох буол, бары үчүгэйи, кэрэни баҕарабыт Тулагыттан Анна Бурцева диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр уонна саха маастарын Соня Степанованы мас тардыһыы фанаткатын төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит диэн биһиэхэ эдьиттэр кэлэлэр бу курдук төрөөбүт күннээхтэр мэһэнэхпар аҕыйаҕа оһох буолуохтаахтар барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онуттан көрөөччүбүтүгэр санатыы этибит, ол курдук биһиги бу Драгоценности Якутии диэн компанияҕа кулун тутар ахсыс күнүн чэрчитинэн билигин оттон колесо удачи диэн аахсыйа ыытылла турар. Бу аахсыйаҕа өскөтүн эһиги икки тыһыынчаттан аҕалаан тахса буһуумаҕа көмүс оҥоһукуллаххытына эһиги бу аахсыйаҕа кыттыаххытын сөп. Онтон биһиги биирибитигэр оонньуу биллэрэбит. Ол курдук ийэ кыыһын кыргыттарын кытта хаарыскаҕа түһэн биһиги Инстаграм сирэбитигэр ыытар. Хас да көлүөнэ буолан түспүт хаартыскалара биһирэнэр. Элбэх куолаһы ылбыт хаартыскалар бу сертификаты бүгүн эстэрдэ бүгүн эстэрдэ буолар бу оонньуу түмүктэниитэ сүүйэн ылыахтар. Онон эһиги биһиги биэрибит Инстаграм сирэйигэр киирээриҥ утро НВК Саха диэн аккауннаахпыт. Манна бэйэҕит хаартыскаҕытын ыытыҥ. Оннуттан дьэ бу маннык кулун тутар ахсыс күнүн көрсө бэртээхэй бэлэҕи сүүйэн ылаары. Манна ким баҕара кыттан сөп, хайдах баҕара хаартыскалары ыытаҥҥыт бу оонньууга көхтөөхтүк кыттыҥ. Онуттан биллэн турар кыайыылааҕа диэтин эһэрбитин курдук курдук куоластааһын Куоластааһын элбэх лайк быһаарыаҕын куолаһы хомуйбут ол кыайыылаах буолар. Оннукуту биһи биирибитин салгыыбыт ол курдук Таатта улууһун Игидэн нэһилиэгэр олорор Матрена Николаевна Ефимова иис араас сатабылын баһылыы сылдьар мындыр киһи буолар. Бу иистэнньэҥ иистээх эбээни кытары биһиги коллегабыт Жанна Бурмистрова көрсөн кэпсэттэ. Сиһилии көрүөҕүҥ. Матрена Николаевна дьиэтэ айар кутунан толору. Эргиччи ханна да көр бэйэтэ тутан-хабан, иэйэн-куойан таһаарбыт айымньылара көөчүктэнэ, кэрэхсэтэ кэккэлээбиттэр. Эдэр сааһыттан иистэнэр, тигэр киһи алта оҕотун атахтарыгар туруоран, сиэннэрин бүөбэйдэһэн, иллэҥ кэмэ элбээбитин кэннэ 2014 сылтан сэргиир, сэҥээрэр ньымаларын баһылаан, ымпыктаан, үөрэтэн, үөрэнэн барбыт. Ол ийэм ыалларга эмиэ иистэнэр этэ. Били телогрейка этэрбэс иҥин тигэр этэ. Мин эмиэ оттон оҕолорбун эмиэ барытын бэйэм таҕыннарар этим. Этэрбэс да тигээччибин, бэргэһэ да тигээччибин. Сон да тигэ сылдьыбытым устудьуонныыр тахтана били тоҕуһуону сылларга. Галяҕа эмиэ тикпитим. Иккиэннэри тикпитим. Шубаны уларытан эмиэ тигэ кэтэппитим. Онтон кэнники иһиэннэрбэр эмиэ били маамаларын шубаларын тигэр этим. Бу баара эрэ баһа-таҕа биллэр 5-6 сыл иһигэр Матрена Николаевна үтүмэни билбит. Билигин кини сатаабатаҕа диэн суоҕун кэриэтэ. Кылтан-сиэлтэн сэлээппэ, сапсыыка, сөрүө, дэйбиир, туос иһиттэр, кыбытыктаах хаппар, сэлиэччик, чаппараах барыта Матрена Николаевна илиитин сылааһынан, сүрэҕин иитинэн айыллыбыт иис-күүс кичэллээх үлэтин түмүгэ. Кини бу сатабылга куйаар ситимин нөҥүө үөрэммит. Хат-хат эргитэн көрөргө быдан табыгастаах диэн ватсабынан үөрэҕи ордорор. Хасыарда тураат хотон үлэтэ буолар. Онтон киэһэ хайыбын. Онно хороҕор биирдэ эмэтэ сериал көрөбүн онно ол ону көрө-көрө аҥар хараҕым онно аҥарым манна диэн манна олорон эрэ иистэнэбин. Ону оҕонньорум отто хороҕор мөҕөр сынньаммаккын диэн. Ону мин маннык сынньанабын диэн биир иистэн биир искэ көһөн иһэбин. Хаста тугу оҥоруоххун эптэ маннык? Аха, параллельно. Холобура тугу хайы оһоммун тигэ дьон ити ол туос иҥин хаҕалыыбын иҥинчэ. Бииргэ кэлэн баран бииргэ барбаккын. Һоо, оттон ону кыннахпына били сынньанар курдук сананабын. Уларыта сылдьан, аха. Матрена Николаевна ыһыахха диэри бүтэрэр соруктаах, кыбытык киллэһиктээх сахалыы сон тигэ сылдьар. Манна ханыылаһар көмүс быысапкалаах үтүлүгэ бүппүт сонун кэнниттэн бэргэһэтин уонна кыалыгын ситэриэҕэ. Бу иннитэ манан эмиэ хара таҥас киирэр. Кыбытыга хаамай уустук дьон тойбун хайатахпына түргэнник барар ини. Онтон ол дьабака бэргэһэ үтүлүгүн оҥорбутум. Онтон туга хаалар. Онно били иннигэр кэтэр кыра аппардар. Кыылык дэнэр да. Аа, кыылыктар. Онтуйум эмиэ хаҕалыам була диэтэ бүгүнтэ. Уус харахтаах, мындыр өйдөөх, ураты дьулуурдаах Матрена Николаевна хас үүнэр саҥа күнтэн туох эрэ саҥаны, умсугутуулааҕы билэр, иҥэринэр, онтон улахан дуоһуйууну ылар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Таатта, Саҥа күн. Хас биирдии киһи билигин социальнай ситимҥэ, ордук Инстаграм нөҥүө оттон араас киһини көрөн, арааһы бары билэр идэлэннэ, оттон наар онно бары олоробутуттан туох кистэл буолбатах буолааччы. Манна оттон үгүстэр биһи бары даҕаны настроение көтөҕө, бары күлүүлээх, көр-күлүү вайннары көрөр идэлээхпит. Ол курдук дьэттэн көр-күлүү театрдара бу саҥа ньыманы баһылааннар билигин оттон дьэ вайнердар диэн үксээтилэр. Маныаха оттон дьэ Күүкэйтэн Кубулхаттаах хотуттар диэн көр-күлүү театра элбэхтик көстөр буолла. Бу театр туһунан сиһилии биһиги Сунтаардаҕы коллегабыт Мария Кобельянова Тускулаана кэпсиир. Күүкэйтэн Кубулҕаттаах хотуттар көр-күлүү театрын кыргыттара уонна Витек. Дьэ, Витек, кыргыттаргын билиһиннэрэ. Явно билиһиннэрем Эжей, Марабелла. Барок Полинка, Кылар Клава, Түс Туяра, бастакы тапталым. Уонна Янка, Ыргый да буларын исти. Киэп туттубут Орел уол Витек ити курдук сорох кыргыттарын билиһиннэрдэ. Күүкэй ийэлэрэ, эбэлэрэ, кубулҕаттаах хотуттар диэн бэйэ дьону диэн театртан саҕыллан 5 сыл аннараа өттүгэр төрүттэммитэ. Манна бааллар учууталлар, иитээччилэр, дьаһалта үлэһиттэрэ уонна бэтэринээр кэрэ аҥардар. Бу мин билиҥҥи оруолум Түөс Туйаара диэн бу Витек кэргэн кэпсэтэр диэн сыҥкаҕа оонньуохтаахпын. А так мин вайнерга били боруулаах хоһуллубутум. Туох ветеринар оруолун оонньообутум. Уонна Ото араас сыҥкаларга үксүн дьээдьэгин оруолларын оонньооччум бу дьаһаҥа чүөчү образыгар киирэн эрэбин. Миин бар, миин бар таптыыллар эпте. Ото кини атын таптыыр киһилээх үһү. Э, э, хайа, хайдахты? Отон Кими ким таптыырыйда, ким кими таптыырыйда вообще? Өрө битек таптыыр. Кыргыттар араас оруолу барытын кыайа-хото туталлар. Кэрэчээнэ кыыс уһуйаан иитээччитэ Наталина Федорова биһи харахпыт далыгар Витегунан биллэр. Бары да кинини уол оҕо диэн көрөбүт. Конкретный вопрос ыйытыҥ баш билэппинин. Э, оннукту. Ото бу хайдахан бу наһаа үчүгэй кэрэ мааны кыыс бу манна видеокка кубулуйан хаалды, а? Отон тох вайнга уһулла баран испиппитсе. Аны баллаана суолга тракторист жайжа баран иһэрите. Ону күлэн жаабелен нагам жемен сынынан баран иһэн. Ону ровно ти хаян олорсо сылдьыбыта. Он давай инник устан көрөбүт да жаажа болангын индиэн. Онтон хагаламмыта ча. Это кулга тахырбыттар чоккайдар бу, баш чоккайбыттар. А так, конечно, Янканы өлүүм, э, ордоробун, конечно. Көр-күлүү театрын халаячыта Валентина Архангельская. Кинини Мирабелла, онтон да атын образтарынан билэбит. Бу кулукаттах хотуттар тэрилиппит быйыл 5 сылбыт. Онтукайбытын буоллаҕына бу муус устарга бенефиспытын оҥороору сылдьабыт. Уонна бу кыргыттар бу театрынан эрэ үлүһүйбэккэ сорохтор ыллыыллар, сорохтор үҥкүүгэ сылдьаллар, сорохтор бу театрга сылдьаллар. Кулууп сыаналарыгар турар көрдөөх сыаҥкалар хоруона хамсыгын кэмигэр ураты, саҥа ньыманы тобулан, баайын нөҥүө киэҥ эйгэни хаптылар. Кубулҕаттаах хотуттар бу баайнарын бэйэлэрэ төлөпүөҥҥэ устан, таҥан таһаараллар. Оттон мин основной обраһым Линкалаа Янкаҕа Янканы оонньуубун, онно Витекка эмиэ. Уонна бу бэйэм холобура ити Инстаграмҥа Инстаграм страницаны бэйэм видео гынабын уонна монтажтар буламмын улаханнык туохтарбын ыларда сатаабаппын. Уонна ча массовай туохтарбытар була бары иҥэн араас оруоллардаахпыт. Холобура мен хайаан даҕаны наар били атаах, доруобай хотун чүөчэлэри оонньуубун. Бу күннэргэ кыргыттар култуура салалтатын Түүҥҥү Сунтаар диэн Инстаграм биэриигэ кыттаары бэлэмнэнэллэр. Э, ваш хото хожон. Э, ого. А, Янкала. Э, баран баран барахпытта. Билигин элбэх киһи кубулҕаттаах хотуттар тэттик киинэлэрин күүтэллэр. Онон кыргыттар кытаатыҥ, саҥа сонун баайнар өссө да элбии турдуннар. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавлян Тускулана, Вячеслав Борисов. Саха көрдөрөр компания каналыгар эһиги оттон бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Сотору-сотору саҥаттан саҥа бырайыактар тахсан иһэллэр. Дьон биһирэбилин, бэйэтин көрөөччүтүн булар. Ол курдук бу саҥа сылтан тохсунньу 17 күнүттэн биһиэхэ тымныыны кыайбыттар уонна холод диэн саҥа бырайыактар тахсан номнуо бэйэтин көрөөччүтүн булла. Манна даҕатан этэрэй буоллахха, бу биэриилэри, бырайыактары редактордар Анна Васильева уонна Светлана Трофимова оҥороллор. Саха киһитэ бэйэтэ дьоҕус дьиэлээх, сирдээх-уоттаах буоллаҕына толору дьоллонор дииллэр. Биһиги тыйыс тымныы усулуобуйабытыгар дьиэни-уоту туттуу хайдаҕый? Саха сиригэр мас да, таас да дьиэлэри тутуу уратытын туһунан олунньу 28 күнүгэр тымныыны кыайбыттар биэриигэ күнүс 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ көрүҥ. Окудугуттан күһәсsin бу биэри иитинэн эһиги бу маннык тыйыс тымныылаах условияҕа олорор дьиэни туттуу ньымаларын онтон кистэлэннэрин биһиги сиһили билсиэхпит хассын 12 час 15 мүнүүтэҕэ тымныыны кыайбыттар диэн биэрини көтүппэккэ көрөөрү. Биэрии тахсыбытын кэнниттэн өһөкү көтүппүт өй буоллаххытына ютубка эмиэ булан көрүөххүтүн сөп. Ото кыһын кэмҥэ киһиэттэн билигин сааскы күннэр чугаһааннар тахаллааммыт сылыйан эдэрдиин эмэнниин бары таһырдьа дьулуһабыт маныахаттан дьэ бэйэбитигэр дьарык көрдүүбүт. Ким хаҥкылыыр, ким хайыһардыыр, онуттан билигин бу кэлиҥҥи сылларга биир саҥа көрүҥүнэн сноуборд диэн буолла. Эн ыллыҥ да туруоҥ этэ да сноубордка? Суох буолуо. Бука диэн хатаабатым буолуо. Эн барытын хатыр Хайыһарбар даҕаны курдуккун барарым уустуктардаах оҕус буолуохтаах, онуттан хаҥкыга турар диэн өттө миэхэ эмиэ олус уустуктук бэриллэр. Дьэ, оттон кырдьык даҕаны бу уустук көрүҥҥэ ылла да туруохха сөп дуо уонна хайдах манна үөрэниэххэ сөбүн биһиги корреспондеммыт Дьулус Иванов билистэ. Салгыы көрүөҕүҥ. Сноуборд кыһыҥҥы олимпийскай спорт көрүҥэ. Хаардаах хайаттан түһэллэр, онтон сорох экстремаллар сайынын кумахтаах сыртан кытары түһэллэр. Евгения Ортохоломаттан сылдьар билигин баҕалаах дьону итиэннэ табаарыстарын сноубордка үөрэтэр. Хатаһалаабытын омнуо 16 сыла. Онтон мин бүгүн бастакыбын холонобун. Бастакы нормально. Просто атаххын аһара көнтүк тутаҕын. Атаҕын маннык амортизируйса гыныахтаах. Нар токуруйа сылдьыахтаах. Ну, получается, туох техниката оннук. Көннөрдөххүнэ, ол көннөрөҥҥүн охтон түһэҕин дии баарын эн охтубутун дьэ кэннигэр охтон түспүтүн. Ол иһин атаҕын наар маннык токуруйа сылдьыахтаах. Онно маннык амортизируйса гыныахтааххын. Ото тело бара турабын дии мин оло түргэн баайы скороста. Аха. Хайыахтаах. Ити боллоҕуна эн инники атаҕын уҥа атаҕын дьэ. Ону хаҥас атаххын кэннигэр барыахтааххын. Ну, это техника такая ыс кайден слалом диэн. Ыс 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 букана маннык түһэҕин тормозты тормозты түһэҕин аллара. Көрөргүт курдук бастаан турар бу курдук буолар. Оттон бүгүн халлаан тымныы уонна үлэ күнэ буолан хатааһылыыр дьон аҕыйах. Этэргэ дылы саха сатаабатаҕа суох, баҕа баар буоллаҕына, мин кыратык да буоллар сатаатым диэххэ сөп. Евгения эппитин курдук тобукпут кыратык тохуруйуохтаах эбит. Итиэннэ киһи хамсанарыгар аналлаах таҥас ордук. Хатаһалыы барар буоллаххытына хатыыр дьону кытта барар. Либо инструкторда атылаһаҕыт, маннык бэйэҕит бардаххытына более травмоопасная буолара. Билбэт буоллаххыт. А так билэр киһи баран подсказкалыы, көрдөрүө, хайыа, онно Это именно поддержка баар буолар буоле. А так оҕотох билбэт буоллаххына опасно. А таҥаһын свободный блокта, ыга тукпат ханна даҕаны. Ну, наколенники нужны, шлем обязательно нужен, ага. Сноуборд биэрэри дьоҥҥо? Сноуборд это, это активный отдых, здоровый образ жизни, себе салгын. Хаһааҥҥыттан хатаһалыгыный? А бу бүгүн хаһан элбигин. Үөрүнэ тыйдьабын. Хатанай курдук ту? Таһын табыллых курдук аа. Ким ким аҕаллай бэйэн кэллин да эбэтэр табаарыстарын? Табаарыстарын кытта. Манакан бара сылдьарга будан үчүгэй буо. Чем онно манна ханна олорор оннугар. Халлаан кыралаан һылыйан эрэр, дьон үксүн бу курдук таһырдьа хаҥкылыыллар, хайыһардыыллар. Онтон бүгүн мин сноубордка турарга сананным. Инструктор Евгения көмөтүнэн иһин кыратык туора табыллан иһэр, этэргэ ыла баҕалаах эрэ буолуохха наада, чоно барыта табыллыаҕа. Салгыҥҥа элбэхтэ сылдьын, доруобай буолун! Джулс Иванов, Александр Слепцов, Александр Элегеев, Саҥа күн, Хаҥалас улууһа. Дьэ ити курдук сүрдээх ыарахан мин көрдөхпүнэ көрүҥэ Дьулус Иванов бэйэтэ эмиэ холонон көрдө, көрсөн ыйытыахха баар эбит үчүгдүк сатаабыта дуһуоҕу Кэлин баҕар үөрэммитэ буолуо, онтон билигин бөрөбүллэргэ хайыы өттүн Дьулус дьэ сноубордка хатааһылыыр буолуохтаах. Оннук ээ. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит санатабыт, бырайыактар тустарынан баарын этин аһарбыт эбит буоллахпытына, кулун тутар маҥнайгы күнүттэн биһиэхэ Кубок НВК дьэ нэһилиэктэр икки ардыларыгар күрэхтэһии саҕаланыаҕа. Бу күрэхтэһии нэдиэлэ устатын биир ый устата барыаҕа, нэдиэлэ ахсын кэлэн түөттүү хамаанда кыттар буолуоҕа. Кулун туттар маҥнайгы күнүттэн аһаҕас эфиргэ. Оннук ол курдук киэһэ 9 чаастан дьэ аһаҕас эфиргэ биһиги хайа нэһилиэк илин-кэлин түсүһэрин дьэ биһиги көрүөхпүт, ыалдьыахпыт, онон барыгытын аныгыскы нэдиэлэ бэнидиэнньигиттэн Кубок НВК диэн быһа эфирбитин көрөргүтүн умнумаҥ, онон хас киһи биһиктэр бииргэ буолун диэн биһи көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Санатабыт бүгүн субуота, хайаан даҕаны субуотаҕа ырыаһыты кытта көрсөр буолуохтааххыт диэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Онтон билигин бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн көрсөбүт, санатабыт эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көр олороҕут бүгүн субуота. Отуонуттан хас субуота ахсын буоларын курдук биһигиттэн ырыалаах тойуктаах уһуктабыт. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Кылаан Кындыл. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Өтөк Кылаанныын биһи бу кэмҥэ хас сыл ахсын көстөбүт быһылаах. Кэнсиэр иннинэ. Аха, дьэ кэнсиэр буолаата. Айар киһэн дьэ быйыл хайы үйэ мин билэрбинэн билиэти бүппүт. Оттон билиэт аҕайаата диэн тэрийээччилэр эппиттэрэ. Онуттан ити былырыын маныга кэнсиэрим буолбута дии сүрэхпинэн диэн. Онно ити айар куттаах киһини бэйэтин норуота били туохтуур буолла, кына түүннэрэр буоллаҕа дии. Онно ол былырыын икки концертка тобус толору кэлбиттэрэ. Онно ити дэлби санаам күүһүрэн, онтон үөрэн-көтөн, дьоллонон туохха баһайын олох саҥа репертуар оҥоһуллан таҕыста. Били былыргы эбитэ буоллар маннык диска таһар этиик буолар. Хомуурунньук. Ону ол билигин барыта аныгы буолан интернеккэ таххар. Ол иһин эмиэ бу саҥа ырыалар оҥоһулланнар, олох саҥа репертуар оҥоһуллан ханаам күүһүрэн эмиэ бу быйыл кэрэҥ ордор күннэригэр ийэлэрбитин, эбээлэрбитин, долбор хотуттар эҕэрдэлэр эмиэ кэнсиэртэр иэн эрэбит. Ол бастакы кэнсиэргэр этиэппитин курдук дэлби наһаа элбэх киһи кэлэн анаабын көтөҕөн кынаттаата диэн Онтон эн бэйэҥ билэр буолуохтааххын, эн истээччилэрин кимнээҕий? Ата билигин ити интернет нөҥүө барыларын кытта кэпсэтэ олоробут. Күн аайы хоруйаллар. Онтон үксүн ити орто саастаах дьоннор, эр да дьоннор буоллун, кэрэ аҥардар да буоллун, далбар хотуттар Инник быһылаах дии саныыбын хайдах орто саастаах дьоннор, саастаах дьоннор эргииллэр диэн. Онон былырыын маннык диэн эттэххэ мин инник элбэх киһи кэлиэ дии санаабатаах курдук. Онон олуһун диэн үөрбүтүм ата бэйэм маннык истээччилэрдээх, көрөөччүлэрдээх эппин диэммин. Ото кэнсиэриҥ хаҥаралардаах. Аха, олох саҥа репертуар оҥоһулунна. Оннуттан ити былырыыҥҥы кэнсиэртэн аҕыйах ырыа иһин киирэр буолла. Дьон эргээбит оҕус ырыалара бааллар. Холобура ити былырыын кэргэммэр диэн ырыа таххыбыта. Роман Степанов матыыбыгар, Василий Григорьев тылларыгар. Ити ырыаны холобура хана да тиийдэрбин дьон көрдөһөннөр ылыталлар. Ол иһин ити кэргэммэр ити курдук ырыалар ылланыахтара. Ото дьон кутун хүрүн туппут ырыаларта хайаан да биир ылланар булахтара. Хайа баар түһүргэҕэ. Кэтэһэллэрэ ол. Оннук. Оттон бүгүн биһиэхэ эн кылаан дьэ көрөөччүбүтүгэр саха телевидениетигэр аан бастаан иһиллэрэ булум иһэнэхпэр бырыа, онуттан ону кытары тэҥэ саҥа клип сүрэхтиибит биһиги. Дьэ бу клип туһунан кэпсиэх. Ити өйдөһүү диэн ааттааҕыры, ити ырыаны буллаҕына Герман Хатылаев суруйбут ырыата. Биһи бары олуһун диэн ытыктыыр киһибит. Бу саха культуратыгар хахалы тыыннаах ырыаҕа бэйэтин кылаатын киллэрбит дьоннор буолла Герман Хатылаевтар. Онно тимэн ити Герман ырыатын истэн бараммын тутутна хаддара маннык олох дууһабар киирбитэ. Хаддар атын баа эйгэлээҕи. Ты били дьиэ кэргэн өйдөбүлэ, холобура биһи хаамай тутаахпыт, олохпут сыалбыт соругуттан дьиэ кэргэн тэринэн окулааппыт буолла. Көмүс куйабыт, дьиэбит, алаһа дьиэбит. Итиннэ ити хаддары олох сыһыаннааҕыры бу тылларын буоллаҕына сиэн кынат диэн олус талааннаах хуруйааччы хуруйбут. Үчүгэй баат тыллардаах. Аны ити бу баһайын Германын кэпсэтэммит. Герман олуһун үөрбүтэ. Итиннэ бээлэрэ ыллылар. Дуэт курдук ыллылар. Ити бу бэйэм били бэйэбэр ис дууһубар хайдах баарынан олордоммун, бэйэбинэн таһараммын арый уларытан оттон бэйэм хайдах көрөрбүнэн уларытан Оттон ханнык баҕарары киһи хайдах толорортон тутулуктаах була дии араас араста киһилэр. Оттон ырыаны холобур эн били хайдах көрөргүттэн буолла. Хайдах дууһаҥ ылынан, хайдах таххарыттан, атын таххар буолла. Ото тылы холобур аата өйдөһүү диэн дьэһэ. Онтон бу биһи клибы көрбүппүт эрдэ. Ону өйдөһүүнү киһи хайдах баар тиэрдиэн хөпөтө. Онтон бу билигин уһуллубут сценарийын диэхэ да ким толкуйдаата? Ити буоллаҕына урут тоҕуону сыллартан быһа табаарыстаһар дьүөгэм Люба Готовцева диэн бар. Манна республика олохтоохторо эмиэ билэллэр. Үчүгэй баҕайы талааннаах уруйааччы. Ити былырыын это дуйлара халата ити били игирэ кыргыттар тустарынан эдьиий биһи тыыннаахпыт диэн кинигэтэ хаха хэригэр дьоннор билэллэр. Ити Люба буоллаҕына мин концертпин тэрийэр. Уонна бу клиптэрбин иһин кини маннык бэйэтэ идеятын угаан, бэйэтэ режиссердаан оҥорор холобура. Ону ити мин көрдөхпүнэ үчүгэй баа маннык сырдык клип Төһөр кэм устата уһулунна бу клип? Ити клиби буоллаҕына икки күн. Бастаан миигин устубуттара студия, онтон ити биир күн хасыдыттан кэһэҥ ыл ити оҕолорутун ити оонньообут дьон устубуттар. Киирэн биэрэр туохтарын аха. Оччоҕуна эн быһылай хас да клиптааххын дии? Хас клип? Быйыл олох хас да клиби таһаардым. Хас да клиби Былырыын эһиэхэ эппитим дии. Холобура бу аныгы үйэҕэ аҥардас ырыа оҥорор тутах диэммин. Наар этэбин. Ырыаһыттарга мин доҕотторбор наар этэбин. Үчүгэй ырыаны оҥордугут даҕаны клипте уһулан иһиҥ диибин. Холобура, били ырыаҥ буоллаҕына туох буолла? Маннык киһи көрөр эйгэтин биэрбэт буолла. Онтон клип уһуллаххына буоллаҕына көрөөччүтэ сэлбиир, уонна билин интернет нөҥүө холобура тарҕанар буолла. Көрөн олорон ырыаны эмиэ ылынар. Атыннык ылыналлар буолла. Онон үчүгэй клип оҥоһуллан таҕыстаҕына өссө дьайыыта күүстээх буолла. Оннук, аха. Ото хабар да эйгэтэ кэҥиир буоллаҕа. Оннук клиптээн биэрдэххэ. Аха. Оттон дьэ бу ааспыт сыллартан барыбытыгар даҕаны уустук соҕус буолла. Маныаха оттон айар-тутар киһиэхэ түмэһинэх барытын репертуарын бэл диэтэр бу хаҥан кэнсиэркэр олох бука диэн уларыйан тахсыар дылы. Ол аата эйиэхэ айар үлэҕэр мэһэнэхпэр бириэми биэрбит быһалаах. Оттон ити дьаҥҥа тубара хааттаран олордубут. Ол кэмҥэ оттон ити саҥа репертуарың оһолунна. Уонна тобу хата ити көрөөччүлэрбин кытта көрсүһэр түгэн үүнэн кэллэ диэн биһи ырыаһыттар бары үөрэ-көтө сылдьар буоллахпыт. Өр хааттарын олорбут дьоннор. Онтон хэттис кулун тур хэттэ күнү ороттон дьоммутун кытта көрсөн, үчүгэй ыллаан, кэпсэтэн дьоро киһини аһардыппыт буолар. Ата концерт ким эмит кыттар да? Кимнэх бар буолалары? Концертке те эдэр талааннар Иоганн Матвеев кыттыаҕа, Ким Осипов диэн эмиэ талааннаах уол быйыл кэлэн кыттыаҕа. Уонна буолла ити Бүлүү Балаҕаччыттан сылдьар эдьиийим бар, Антонина диэн. Кини буоллаҕына көркүлүү тугун артыыската. Көрүҥүн артыыската. Араһаттан бары бар буолар эбит. Кэлэн, кэлэн ол Балаҕаччыттан тугун бииргэ оонньуу дьону илдьэ кэлиэхтээх. Ол кэлэн. Ити буоллаҕына, тону кэнсиэппэр кэпсиэҕим. Ити буоллаҕына, ити эбэм өттүнэн эмиэ ырааҕынан аймахтара. Барытын билиманна кэпсээн арыйан кэбиспэт Оннук аха. Онон кэлэр өрөбүллэргэ хайы-үйэ билиэттээх билиэккэ тиксибит дьоннортон дьэ долгуйа эрэнэ күүтэр буолуохтаахтар. Оттон кылаан бүгүн хас да биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккын эйиэхэ махтанабыт. Онуттан кэлэр буолаары турар кэнсиэриг олох үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар, онуттан инникитин даҕаны бу курдук оттон ылбаайраларгынан дьон эргини үөрдэ тураргар биһи баҕарабыт. Онтон дьэ билигин эйиҥ кытары тэҥҥэ бу долгуйан тураммыт, өйдөһүү диэн саҥа клибилин көрөөччүбүтэ сүрэхтиибит. Ол курдук Сиэн Кынаттыла, Герман Хатлаев матыыба, онуттан биһиги ол клибинэн бу Бу биэриибитин түмүктүүбүт. Ити курдук оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр өйдөһүү, өрүү таптал баар буоллун. Аныгыска эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүбүт кэмнэргэ Мин эйиэхэ көрдүүбүн Хаттан тыллар сибэкки Эриэккэс кыыс кэрэтиэн Үһү бирде Үөрэ-көтө турары Дьиктитик имиҥкэйэ Өссө тупсан кэлэрин Омуннаахтык куураһан Эдэр дьоннор иэйэрбит Олох иннин ыралаан Сылаанньыйан үөрэрбит Ити курдук иллэһиэ Ирсибите буолумуох Дьикти кэми ахтыһа Ымыы курдук санаһыа Көрсүбүт кэмнэргэ Мин эйиэхэ көрдүүбүн Хатан тыллар сибэкки Эриэккэс кыыс.